désaccord. Toi et moi, on s'adore. Rester à tes côtés. Kosa zot i yèm, zot ? Amoin, dopi tan pti, mi yèm kozé. I kri amoin Radio Zanpil dan féstin. Tout kalité la lang mi vé manié, ki soi fransé, anglé, èspagnol, kréol. Kréol, sa pa in lang pou kozé, sa. I di pa moin nana, i di zé, sinon sa lé makot. Koz pa kréol san ti baba la, li va fé ont ali lékol. Ala kosa tati tonton té répèt amoin. Kosa zot la pa fé ? Amont amoin kèl gabié néna dan mon lang kozé. Pou sa mèm, mi va fouy la tèr mon nasion, rod rasine mon lang, fé tizane ali pou la zénès boir. Kom di Annie Grondin, anon kas la ont, konprann poukosa li mor dan karapat dési nout po, é zigil ali ziska rash son tèt sèk. Daniel Honoré, Jean-Louis Robert, sa bann zékrivin la kour la dèf la shèn dan pié nout kozé pou fé nèt nouvo mo. Roi Kaf, Firmin Viry, promié maloyé 20èm sièk, la fé kongn kréol dési zinstriman. Daniel Waro, Jean-Marie Barré, la dévir tousala an shanté poézi. Lo tan i pas, pié d'boi i grèn, nout lang kozé, li défi fanaz lo tan. Maya Kamati, Kaf Malbar, la modèrniz maloya, sanm lo son koméla. Sanm atansion pangar. Modèrnizasion, oui, mé an rèspé son zistoir. Mi vé dir, fors tan bat pikèr an élèktronik, li kap dévi an maloya kabosé. Lo boug li maloy san konèt son zistoir, li tonm an kaparèr. Zot la pa fé, so manké té tro bonèr. Mé avan lé tro tar, na bat an tèrnèr la konsians péi la. Kisa ? Anou, anou zèn zansézan, kap anlériz ankor plis nout kiltir. Fo fé pèt son kol lékol. I di, baro la lang lé rouvèr. Mé nou lé ankor bordé dan in ti koin babouk. Na ankor dé sèrtin la montrèr, i dispit pou nou kan nou réponn pa an fransé. Akoz i prétan touzour kréol in lang manzé koshon. Bin, erèzman mi gingn bon not, mi ramenn gayar biltin la kaz momon. Oui, mi koz kréol, mé moin lé pa kouyon. Mon lintélizans brinzèl i sharz tout koté, siantifik kom litérèr. Zot la plant nout kozé an ti bitasion ti kolon. Anou, nou sa zèktariz an siro nèktarine. Nou vé pi dé troi golèt. Nou vé la lang an talisman nout tablisman. Mé alé pa mélanz nout lang sanm kréol fès kabri, kréol Instagram. Sé tousa i di, té, talèr mi sa love èk mon pin. Akoz koméla i shoizi pi rant in yab èk in malbar. I shoizi rant in bagèt dopin èk in makatia. Dan in monn ousa nou lé antouré gato, mi vé piouk mon koko d'pin, may lo zin sanm mon bonbon mièl. Dabor inn, artrouv nout kréol lontan, an siro la kuit, pou mèt ali plin milié lo ron kan batay. Apré sa, nou va anrishi la lang, fé sat bann promié fon kézèr la pa fé. Nou va fé. É si nout lèv i sèk, ah, nou va alé, nou va alé, nou va alé. Ah, nou va alé, n'alé boir la sours maloya. Agard lo Kont de Lille, nout gran Victor Hugo péi. Boug la la ékri zoli poézi fangouni. Alé, Le Manchi. Sous un nuage de claire mousseline, son zoli kouzine i désann dimansh matin la mès Sin-Pol. Par le fèt, èl i désann pa vré pou vréman. An bon komandèz, i rès anlèr manshi. Ansou lotèl dantèl, dan gro solèy, dé télinga i port ti prinsès la kom pandi alé. Komsa, èl i gingn bien aprésié lo son zalizé dan kann, karès solèy dési son po vésèl porslèn. Kalkil pa lo mamzèl té shant rofrin Ti Frèd. Port amoin oula, loin, loin. Port amoin laba, loin, loin. Dan son koko d'tèt, èl té shant plito Romans Chopin, Romans Chopine, kom di Alain. Mé oté lo Kont de Lille, gran mèrsi pou out langazman labolision. Roulo, bravo pou out poézi bien fagoté. Ou la anlériz out kouzine, mé akoz ou la lès bann télinga atèr ? Té lé gars, zenn zan, zenn fi, anon anmansh lo manshi. Désann dimansh lo kouzinad, pou zot promenad, i ardovien nout vavangaz. Erèzman la dot fon kézèl ariv dèryèr pou okip lo pèp. Banna la pa rant Lakadémi fransé, mé nou va rouvèr Lakadémi kréol pou zot. Tèrni Talis, Boris Gamaleya, Jean Albany, Alain Lorraine, Dédé Lansor, Axel Gauvin, in ta kont moun koma la fé la plim dési nout malizé. Nou va fé viv zot mémoir, nou va difann zot paroli, nou va kas koko pou bien konprann zot mo d'ékri. Zot la pa anstatifié nout bann jarlor. Anou, nou sa anmarb la barb Alain Lorraine, mark si tout trotoir lo non Trotar, dékansèl nout kiltir larkansièl. Mé èk mon laz kaniki, mi koné in voyaz konésans i mank amoin, k'in zénérasion i pé pa in bout fé tout. Mi gingn pa ékri kom lo Kont de Lille, sansa Gamaleya. Mé shant maloya konsian, an fon kézèz, sa mi gingn fé. Trap lo kozé lontan, mélanz ali sanm nout lang koméla, mèt piman lo kèr andan. Zot la anvoit fami la lang la. Anou, nou sa arfé nésans bann gramoun bébé, madam baba. É nou va mont azot kèl kalité langaz nou gingn navigé. Oté télinga, larg mon shila, télinga, ma donn aou la voi. Oté télinga, kit banbou la, télinga, ma donn aou la zoi.